Governu no Parlamentu Nasionál husu mídia sira goza liberdade imprensa ho responsabilidade. Relasiona ho Loron Mundiál Liberdade Imprensa ne'ebé monu iha loron 3 fulan Maiu ne'e, Governu no Parlamentu Nasionál husu mídia sira hodi goza liberdade imprensa ho responsabilidade no labele a favór ba grupu balun. Restaurasaun independénsia komunga kedas prinsípiu da liberdade da imprensa, liberdade de espresaun, ita-nia Konstituisaun mós prevee ho di'ak tebetebes, ho klaru tebetebes. Ita espera katak parte hotu-hotu goza liberdade ne'e ho responsabilidade, média liuliu komunidade média sira iha rai-laran, atu bele iha tempu ida dezenvolvimentu, progresu sira ba teknolojia komunikasaun avansadu, ita nafatin presiza sosiedade komunikasaun sosiál ida ke responsavel, labele monu ba tentativa avansus teknolójiku informasaun sira ne'ebé ke dezenvolve liu matéria sira la'ós serve atu sai referénsia ba ita ninia komunidade. Por ezemplu, notísia sira, informasaun sira hoax, informasaun sira lansa hoax tiha ona, depois identidade falsu tan, ID falsu tan. Entaun, tan ne'e maka governu kontinua hela aproveita nafatin garante liberdade de imprensa, liberdade de espresaun, maibé ezije responsabilidade. Nune'e mensajen ne'ebé ke ita espalla ba ita-nia komunidade ne'e, ba ita-nia sosiedade ne'e, informasaun ne'e serve atu sai referénsia ba ita-nia desizaun estratéjika sira, ba ita-nia joven sira, estudante sira atu sai referénsia para ba sira-nia matenek, sira-nia koñesimentu. La'ós informasaun sira la iha responsabilidade, informasaun sira liuliu hoax. Bem, ha'u hanoin dala ida tan, não é a primeira vez, Parlamentu rasik iha nia reprezentatividade iha Konsellu de Imprensa, iha objetivu ida katak ita-nia média tenke iha edukasaun sívika i formasaun para hodi hakerek sasán proporsionál, labele liu ba opozisaun, labele liu ba sira ne'ebé governa agora. Tanba no fim do dia ita mesak timoroan. Críticas, ok, mas não insultos e ataques pessoais, ida-ne'e labele. Rekorda katak Loron Mundiál ba Liberdade Imprensa proklama husi Asembleia Jerál ONU iha fulan Dezembru tinan 1993. Liberdade Imprensa iha Timor-Leste hetan garantia husi Konstituisaun iha artigu númeru 40 no 41. Simão Ximenes, Agostinho da Costa, GMN.